Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailinged iti nagan a rens at agabengget. Ngamsakbay nga intay basa dagiti kablaaw papagayam, kayat mimanan ti umapela kada kayo asapay lakuma, taliklikan nyo ti dumngeg ken mang suporta kadagiti channel nga agre-re-upload iti drama tayo adagiti tugot iti dana ti biag. Agsipod ta dagita a channel papagayam ket pasig a scammer ken sindikato. Kidawan mi adumngeg kayo laan kadagiti official social media platforms tayo, kas iti Ferds Caballero Facebook page ken Ferds Caballero YouTube channel. Tapno agtalinaed nga updated kayo kadagiti baro nga uploads tayo. Naragsa ka panagdengeg ka Danilo Mozada, Lori Mozada, Noel Mozada and family, Nino and family, kan aminan adumdumngeg dita Lower Lourdes, Baguio City. Shout out kada Rofel, Fidel, Romulo kan Daddy Imoy, iti Kapantolan, Sual, Pangasinan, kan happy second wedding anniversary kada JR kan Lisel, Tilipay, Villasis, Pangasinan, from Chan Kaburao. Shout out pa kada Marjorie Clemente, Rica May K, Adedis Bartolome, Jasmine Rivera, ken Cheryl Arcebal. Reyes San Jose family ti Pilar Abra from Christopher Reyes. Carolina Villanueva, Flori Castañeda, Marian Dinglasan, ken Connie Abata Soliven. Velasquez kan Bukwan family ti Nagilian Isabela. Princess and family ti Germany from Imelda Velasquez. Shout out kada Jimmy Channel, Jen Castillo,
Cappuccino Riz ken Dr. Dino Teeth. Happy birthday Daddy Billy Untalan ti Dakapsur Bani Pangasinan from Belly Untalan. Orlando Daos ken Jerwin Jimeno ti Tagudin Ilocos Sur from Jacqueline Sumera. Conchita Andrion ti Barcelona, Spain. Jimmy ken Lorena Silva ti Ibiza, Spain. From Leonora Bautista ti Binalonan, Pangasinan. Manolo De Leña, Mel, Romelin, Christian De Leña, Carlos Buen ti Evangelista Tayog, Pangasinan. Amor Morales ken Mang Mamer ti Angadanan Isabela from Jason Pagulayan. Dizon Aguilar Centenio family from Sheila Dizon. Shout out kada Mercedes Bautista ken Melissa Pernadaca Capili. Alonso Maliaga Tanyesa family ti Alacapan. Esther Maliaga Domingo and family ti Zitanga Ballesteros from Nestor Cuse Alamo ti West Cagayan Valley. Shout out iti Rombawa Ambatali family, Tatang Jelly Nazarene Angela ken Armel from Melanie Rombawa. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Renz. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukaliti Ferds Caballero YouTube channel. Sapay kumata da kayo itinasaya at akasasaad, adanunan to'y surat ko. May saakmat kadagiti ribo-ribo amang tartarabay, kadagiti maipatpatangatang apadas ti biyag, dagiti dumdumngag. Adamot padas kumanang akayat ko apaikan biyag, babaan ti programa yo. Katsapay la kumata mapilimet ama ikan biyag, tanam na maag ama kaibati da ito iti adal kadagiti dumdungag. Ilingad naklangan manang itinagan a Renz at agabenget, may nga OFW ti inak. Nabayag ang nagtrabaho iti balasiw taaw, tapno matulungan na ti pamilyami. Taawan mo ti permanente at trabaho ti amak. Agmay may saak nga anak manang kadsyak tinabati iti poder ti amak, kadwami da lolo kan lolak. Tapno na sayod ti amin, rugyak man manang ti agsalaysay. Renz, apok, saan sa manin na sumangpot ni tatang mau? Diyan nga mo lola. Itay baby ka tarimwar. Kinuha na nga da ano pag nada kadagiti kumpare na. Masadsan mo't hindi kastangar aramidan na. Awan mo ti permanente at trabaho na. Ngab ka na yun arumwar. Nagdamagak, makaungat mo't lola. Iso jaklangan nagtagtagaria. Sapay saan nga mo ti inam ti kastangar aramidan na. Mas asyanak nga rodon ka ni nanang lola. Iso tagrigrigat nagtrab-trabaho di balasiw tao. Tapno makadalaklaan. Nga ore awan ti itultulong ni tatang. Ay, sapay kumata saan apod no ti atap ko, apok. Kaya't kung nga rodon ni ibagakan ni nanang tararamidan ni tatang lola. Ang mga non niya taramidan na kanyak. Numaaman na asyak tinagipulong. Bayamon, apok. Adan tulat ta makaiturod ang mga ibagakan ni nanang mau itikas di nga aramid ti amam. Piling bakit? Kumpirmadon. Puno tindanon kanyak ni Tasyaw at babae ni Primo. Anya, na, agpaiso ka din ay taga ibang pagaman silmaw. Wen, bakit? At ka no pwesto ni babae di tsindaan kat masansan nga ijay ti pakakitaan dakan ni Primo. Nagawan matan ama indyanak ta. Kakaasi di asawa nagagtrab-trabaho iti abroad. Tapno maipaay na laang ti kasapulan ni Renz iti panagadal na. Ngam kastakit den ti araramidan na. Tsakman mo mo noon na ti simrak iti panunot na dya tao. Awan lang arodan ti may tultulong na kanilili. Nagbabae pa lang.
Kasano no maidanon ka ni Lilia dayta? Wano saan? No maamuan ni Renz nga po ko ta. Ay, tsaka mo ti sawak pilang. Ngamawan to ti palimod asaan amay putaktak. Nang runa katade ya abroad ti asawa ni Primo. Sigurado nga dakin ni Lilia ti simpat siya dagiti makaamoy ti arame jay nalaing nga anak ta. Ni Nanang tumawag. Apag iso, kailiw ko mo ni Nanang. Hello, Nanang. Hello, Renz, anak. Naimbag man tayo mawag kayo, Nanang. Kumusta kayo ngay? Saan nga ruda na saya at tiriknak anak ko? Ha? Agsakit kayo, Nanang? Uwan nga rod anak. Manong aldawon ajak makatrabaho. Impa doktor dakpayan dagiti amo. Anya ka nung ti sakit yo? Kwa, anak. Gagangay ka nula ang asakit na ito eh. Gapo iti banog ko. Amangan mo't nababusun nyo ti bagyo, Nanang. Aday ta, agsakit kayo lakat nga rodan. Di ka agdanag anak. Kabagalak na ito eh. Agpaimbagak laangan. Agawit kayo, Nanang. Kakasi kayo dita. Masapol alagpasat pa iti madama a kontratak anak ko. Sana bali ta mabiitan. Makabakasyonak tong matlaangan. Oray saan kayo itong arudan nga agsubsubli, Nanang, ha? Agtalinaan kayo itong diti Pilipinas. Makitan to, Renz. Ay, kailiw kayo una yan. Kaya't kumatanti agawid. Panunutin nyo anay imbag, Nanang. No, kastang agsaksakit kayo umatan. Agawid kayo langan. Tapno, adamang taripato kada kayo ditoy. Lola, nakasarita kita iti cellphone ni Nanang. Kumusta nga imot ni Nanang mo iti abroad? Agsakit ka nung arod, Lola. Anya, agsakit ko nam. Ay, katkasanulangan ngay. Agtrab-trabaho ng agsaksakit. Anya ka no ti sakit na. Kunana mo't agagangay ka nula nga sakit, Lola. Mabambanog kot nga rod iti trabaho na. Kastanga-tanga agpaiso, apok. Isumot ti kunana, Lola. Impa doktor ka nung amin dagiti amo na. Katkasya ka nung muti ko na ti doktor. Ay, madanagan akpaikit din. Oray sak, Lola. Marikrik na kakasla na dagsan ti sakit ni Nanang. Kan apesa na nag-video call tapno makita kumamot ti langanay ta. Win nga road. Kanayon ba ta video call ti pagsarsaritaan niyaw? Naapay ngay. Daitang harot ti pakaskas dawa kita, Lola. Isa ang mamatiak mo ta saan lang agagangay sakit ti marikrik na ni Nanang. Iso asaan ang nag-video call.
Nalaos ti panagdanag mi kan ni Lola, apaman an ibagak ken kuana ti kasasaad ni Nanang iji balasiw taaw manang Emmy. Kanayon ngamin a video call no umawag ti inak, tapno makita na kami kano, ken kasta kami matken kuana. Iti day di ayaawag ti inak, sabali ti nagparik na kanyak, nga isumat ti nagparik na kan ni Lola, ngam awan ti maaramidan mi, no saan ati agpanunot, ta saan kat nga ron nga imbaga ni Nanang tipudno akasasaad na. Basta ti kunana kat agsakit ngam gagangay laeng. Naglabas pa'y nga rod ti sumagmamano abulan, naklaat kami laengen, idikalaat asimmangpet ni Nanang ko. At man daytoy apa nagawid mo anak ko. Di mo mo't impakpakam mo nga agawid kagayam. Tatang, ken apay akas na tila nga manak ko. Nakakutkutong kamutan. Agsaksakit ka kadipay aging gaita. Un nga raud. Uwan nga rod, Nanang. Tatang, Ay, isungayin ka din kung tinagawid. Ngamin, sa anak matlaangan ang makatrabaho ang nasayaat. Naawatan mo't dagiti amok. Isuda pa'y nga rod tinangi pa doktor kanyak. ay nasaysaya at dayta nga inaramid mo, Lilia. Dito ka laangan nga agpaimbag. Awan timang taripatokan ka, iti balasiw taaw, balasang ko. Huwan nga rod, anak ko. Ay, hunay yan. Nanang, tatang, ayan ni Renz. Nagpakada kanyak itay ni Renz. At ang kanwaramidan da agro project iti balay ti may sa akadalan na. Agam di ka ang tanag, takuna na nga agawid nga insegida numalpas da ti aramidan da. Ni Primo ngay, napan ka din nagtrabaho? Ay, awan mo ti masnup at trabaho da dya alanggong. Siyamot lamapan ni tayan dagiti gagayim na ti aramidan da. Pasensya kan, no saan mi nga indanon kan katikas ding aramidan na Lilia. Saan mi nga minakayat nga isupay a problema ijay. Okay. No kasta, pudno gayam dyan na idanon kanyak. Nga anya, anak ko? Ada ka no babae ni Primo, Nanang. Tatang. Ay, Si kalaeng ti makapaneknek no pudno day tanga indanon daken ka, anak ko. nagpaiso, Lilia, balasang ko. Ang mabalin ka day. Saan pa ila kumaday tati panonotaam? Agpaimbag ka kenday. Agpapigsa ka pa ay samon to sangwon day taaparikot. May papanijay salbag nga asawa. Apay nga itakalang ang nag-awit, Primo. Manong aldawan na si Mang Petak. Di ka mo timpakpakan mo nga minyagawid ka. Kalat nito panagawid mo, Lilia. Nagapwam. Manong aldaw asan ka nagawawid. Nalipatam samutan nga da anak mo nga agururay kan ka diti balay. Pag nanagam tumot namin dito anak mo, kut kabagilan na matibagin na. Pudno ka diti na idanon kanyak. Nga da ka no babaeng, Primo. Sino mo tinagatol ti dila na nang ibagakan kayo di kasta? Ado ti makakit-kita ka da kayo iti babaeng. Kanayon pa yun asaan ka nga agawid. Sungbatam ti saludsod ko. Adda babaeng?
Di ka naglibak pa'y. Mamatpati kan tumat ka dagita chismosa. Agdadata lang arudan ti kinapudno nga maglibak ka pa'y laang. Napanang ti konsensyang primo. Kakaasi ak magtrab-trabaho iti abroad. Tapno matulungan ka laang amang isakad iti panagbiag tayo. Ngam kastakit din ti aramidam. Kat, iboy-boy mo tinaramidam? Apay, saan ka mo ta pinilit ang nag-abroad? Sika, tinagpursige. Gapo ta makitkitak nga awan pagmamaayan ti biag tayo no sa anak ngagkuti. Di kamot nga nagsapol iti permanente at trabahom. Naglastog ka mo tanyag sasaw si Kalilya? No nagawid ka lang tapno may nakpagsasawa na kasta, di ka lang kung mga rudan nagawawid. Agsaksakitak, primo. Isumot lagayam makitam, itatag sakit kan sa kanagawid. Taplan niya, tapna damang taripato kan ka kasta ka di. Kasano tayo langan? Kat panawon mo na, tapno si katimang biag kada kami iti anak mo. Ay, danga. Impagarap ko no nasirib ka nga magdadatamot gayam ako nang ka. Kat no si ka na mismo tinang ibaga nga awan permanente at trabaho, ita obligain na kamang biag ka na kayo. Naglaing ka mo't tangay. Nangagkuti pa nagsinsin nung batyo itay ka ni tatang. Ay, pasensya ka na, anak ko. Diyak ingagara amang mo ti panagsubang mi ti amam. Bayan yun ni tatang, nanang. Di talangan bagiyo ti panunutin nyo. Ang paimbag kayo kit di. Isupay di tapaka-stressan nyo. Nabayag ka din ti kasdi nga aramidan ni tatang mo. Oo, nanang. Maamakak amang ipod no kada kayo. Kabilin nakmat namin na gipulong ak. Anya? Oray da lolo kan lola. Pangtaan na idan o bagbaganda. Nangro na pa'y ano ibagada nga idanon da kan katisanda magustuhan nga aramid na. Una yan ni tatang mo. Sa balimot gaya man tinasumok na. Di lang maasyan ka da kayo, nanang. Da kayo ti agrigri ka ti abroad. Ngamita, saan ako na makasubli pa'y gapo iti sakit ko? Kasano kalaangan ngay, anak ko? Di kayag danag, nanang. Ado ti adday taglawlaw tayo anay imbag ti panagpuspuso da. Ado ti si dada namang tulong ka da tayo. Kan may sa, mamati ka di na tayo baybay anti Diyos. Lilya, balasang ko. Umay ka mga nun, tapno da pamigsam. Manungal dawan anak kaida kalatan. Di mo mo't kayat ti agpadoktor. Nagpadoktor akon. Sakbay ang nagawid ak nanang. Di kayag danag. Gumasino ngay ti saan amadanagan iti kasta alangam. Nagkapsot ka, kan nagkutong kan. Agpudno ka man kanyak, Lilia. Nanang, anya ka di at talaga ti sakit mo, balasang ko. Pasensya kayon, no diyakin pudno kada kayo. Ada cancer ko, nanang. Diyos ko, apay nga italaan nga ibagam ngay. Sa anak matlaang nga namagasan, nanang, isa nag-awid akon. Naladawan idi maduktalak ti sakit ko. Jakmat ngamin ingkaskaso dagiti marikrik nak idi. Kunak no gagangay laeng asakit. Ngam saan mat kayam. Lilia, balasang ko. Kinapudno na nanang.
Impaagas dak dagiti amo ki abroad. Ngam talagang agpatinggalaangan ijay. Jakmot kayat nga ipulang tibulod ko abiyag. Asaan kayo ang makita nga ipatpatag ko? Nang runa-unay ti anak ko. Kaya't kayo pa'y makadun na aging ga iti maudi nga angas ko. Lilia, saan ka kumaabas ta sumukulatan? Agpakita ka iti sabali a doktor diti pagilyan tayo. Sapay la kumata maawatan dak nanang. No ti pagilyan ang agapwak, katawan na aramidan ti doktor anang taming kanyak. Kasano pa'y diti pagilyan tayo? Kan may sayang laang ti mabusbus a kwarta. Ipaay ko laangan para kan ni Renz nga anak ko. Ti basit ana urnong ko. Agpaay laangan para kan ko ana dayjay, nanang. Ni Lola, ti mo na anang ibagaan ni nanang itipod no asakit naman ng Emmy. Stage 4, breast cancer gayam ti sakit na. Ingka gumaan dagiti amo na nga impaagas idi at dapay iti balasiw taaw. Ngam kaskas di asaan kanon ang maagasan. Iso ang nagdesisyon nga agawid laangan, tapno makadan na kami pay, kadagiti maudi akan ito ti biyag na. Tirigat naman ang ad-adda ang nagkapsot ti inak, apaman ang nakasangpet, gapu iti naduktalan na apa nagbabae ti amak. Tipay na sakit, namin pinsanan a pinanawan na kami ni tatang, idinaamon na adinan pakairanudan pay ni nanang ko. Ad-adda nga rudan akim mapsot ti inak, aging gaadimteng tinalaos, apagbutbut ngak. Lola, imaya kadagos dito ospital. Apaman nga imawag kayo nga impanyo dito ni nanang. Apay Lola, anya tinapasamak. Renz, apok. Patibkaram ko matipakinakam mo. Lola? Awanan ni nanang mo. Pinanawan na tayon. Anya? Saan? Saan napot na dayta? Si bibiyang ni nanang Lola. Nagsayatan tila nga namat maturo kita'y bigat sak mayapin malawa ka na pa nag-eskwela. Itay ringan mininanang mo. Kaslasaanan nga agang-angas apok. Isa nga yung kagumaan may nga intaray dito ospital. Iso na laan tam. Talaga nga awanan tinaramidan tapok. Awanan tinanang mo. Nanang, apay pinanawan lang mata. Lola, kaya't ko makita ni nanang. Asasikat sunda pa itibang kay na ako. Urayan tapay abanda talaga iti mga sasikaso itibang kay ni Lilia. Aguray talaang Renz, apok.
Renz, apo, ikapay agina na. Manipod na isang pet dito'y balay ti bangkay ni nanang mo. Di mon pinanawan apulos. Awan pa'y ti inanam apulos, apog. Diyak kaya't apanawan ni nanang, lolo? Ti kayat ko? Adak lang iti abay na. Hanggang amang ano si kamat ti agsakit. Di ka pa'y nagipapa o nag-itian yaman ataraon manipod idikalman. Sana ka mabisin, lolo. Basta dito yak lang nga ba'y tilungon ni nanang. Renz, Ha? Anya ti aramidan nyo dito eh. namakapin mo sa gaya man ni nanang mo. Isa nagawid ak, Renz. Apay, mabiyag ni nanang iti umayo dito eh. Di mat pinanawan na kamin. Iso nga awanan ti karbangan nyo nga umay ita dito eh. Anya? Awan asiyo. Pinanawan nyo ni nanang iti panahon na kasapulan na kayo unay. Kaputasaan nyo na pagnumaran, tadan sakit na. Isa simurot kayo ni ti babae oh. Pumanaw kayong dito eh. Saan da kayo kasapulan? Ay, Renz, apo. Agparbang ka kuma. Apay. Di mo kaya't nga umayak mo't makipagladingit iti ipupusay ni nanang mo? Tsak kasapulan di pa nakipagladingit yo. Saan da kayo kasapulan dito eh? Kasi di saan mo matapan nakasapul ka na kami. Hindi si bibiyag pa'y ni nanang. Nagadumutan niya bagbagam, Renz. Primaw, irespetom ko ma no anyaman ti kayat ni Renz. Tatang. Renz, awanan ni nanang mo. Siyaklangan niya amam tinabatikan ka. Pwes, saan ka kasapulan? Kimaro ti sakit ni nanang gapukan ka. Agsublikan ni tayan ti babae. Katlipatan mo nga anak mo. Kan may isa. At dadalolo kan lola dito yamang tarabay kanyak. Isuda ti kasapulak. Saan na si ka? Tawan ti Sir Serbim nga ama. Pumanaw kan! Aramidam ti tao'y primaw. Diya ako nagpapakita pa'y dinaytabo ni Lilia, tatang. Tamo kakagura naktanak ko. Amamat lagayam. Apay langar ngay may kaitan di tao. Agasawa kami ti day di Lilia. Isa balay ko mat day ti tatang. At akarbangak nga umay dito itanyaman nga oras sa kayat ko. Nagpuskol matang taropam. Saan mo abalay day tao eh? Impatakder da ito'y da di Lilia. Idi adapay iji abroad. Kat tinulungan mo't dagiti kakabsat langad da iti sabali apagilian. Apay, adaya oray sinti mo na itad mo. Kabayatan na may patpatakder da ito abalay. Apamkuatam ko maamang isawang abalay mo mo't da ito'y. Tatang, Kandi mo kunaan nga da planom ang mangyayawit iti babaem dito'y balay day di Lilia. tatang. Husto ka matkindi. Asawam day di Lilia. Ngam itilaang papel. Ta iti kaano man. Saan ka nagbalin anasaya at nga asawa kan kuana. Ta imbes asika kumati ag sakripisyo para iti binukal mo a pamilyam. Saan ta si kapay kit diti nagserbi abagan day di nakasingsingpat nga asawam. Siguro namnamaam asikat isakit mi kan ninanang mo. Ta sikat ti anak mi anya.
Pwes, nagbindot ka, primo. Ngamin, ad-ad pa'y anarik nami ti panangyali ka kan panangipatagday di manugang may ngamsi ka mismo nga anak may. Dahil di Lilia, in kagumahan na nga impatakdar na ito'y abalay tapno adda makuna pagtaengan ti pamilya. Kat karaman kami iti dayta. Isungada kami iti puderyaw. Ngamsi ka, awan na pulos ti ganwat mo amang ipaay kumay ti pagtaengan para kada kami iti inam. Ultimo para iti anak mo. Isunga awan karbangam ditoy. Kansaan nakakayat makita pa'y ni Renz. Raamam kumati desisyon ti putot mo, tas ikatyag dadataan ang basol. Nasakit para kan kuha na ti ipupusay ti ina na gaputa binaybay ameda. Di na pulos nakita ti simpatyam iti ina na kabayatan ti pan nakaidalit na. Iso adi mo mapabasol no kasta unay tigura kan ka ti putot mo. Kat orayam ko maabumaaw tigura na kan ka. Tabarang mapakawan na kapay ti anak mo. Lola, agyaman naktasaan da ka pinanawan diti balay. Apay ko maapanawan da ka ngay apok. Malaksid no si ka mismo timang papanaw ka na kami. Takukwam kat garod da iti abalay, kas pagayatan day di inam. Saan, Lola? Kaya't kung agtalinaid kayo dito ikan ni Lolo. Agyaman kami no kasta, apok. Namnamaam asaan da ka panawan. Aging ka iti kasapulan na kami kan ni Lola. Awanan ni Nanang. Da kayo lang tinabat-bati kanyak. Tadayukat nga ron dagiti kakabsat day di Nanang. Iso pang asayo. Tadidak ko mapampanawan. Ikarime, ngaging gait ada kami abiyag ka ni Lolom. Saan da kanto abaybayan, apok? Ay, Renz, apo, madamag kumanlaan. Talaga ka di ade mo kaya't nga umay dito'y ni Tatang Mau? Pagawanin da ko malolo. Lola, nasakit unay tinaramid na kada kami. Nasaan nga rikrik na dito'y parukong ko tinaramid na. Itiday dinalang. Apo, da kamin ka ni Lolom tagkid-kid daw iti pamakawan, itinaramid ni Tatang mo. Kasraaman may tanyaman a desisyon mo, apo. No, anya ti kayat mo, isungarod ti masuraw. No saan mo pa akabailan apakawanan ti amam ita? Sika ti makamaw. Ngamsapay ko ma. Tadumtag tumutlaang ti aldaw. Amasarakam di tapusom ti pamakawan para iti amam. Agyaman lang iti panlakawat yo, Lola, Lolo. Tsaka tagisawang itay ti balikas. Posible pa kayo ito dingag to. Tumalagsit iti day ni Nanang. Pinadakil-dak iti nasayata sursuro kan pamagbaga. Mamati ka mapakawan kung dumat lang ni Tatang. Ngamsaan pa nga ita? Katagyaman lang tamawatan dak. Kinikarik matasan kayong dobaybayan. Aging kaganda kayo dito'y. Kanaging gaiti anda kayo pa'y ito'y apyag. Ikarik na ita, Lolo. Lola.
nga awan umasping iti sakit tinakam ko iti mismo nga amak kadagidi agundaway manang Emmy. Nang runa kat na imatangak tinalaos apan nakapasakit day dinanang gapo iti inaramid na. Saan man ang dadakdakamat day dinanang ngam amok nga imot na aging ga iti tanem tinalaos a sakit tinakam na iti amak. Ngam awan la tinaaramidan na idin gapo tanakaruket nga ruden ti sakit akimpet kenkwana. Nang runa pa'y idi pinanawan na kami ti amak. Anang rubrub iti saam amarikrik na day dinanang agingga iti pimusay. Anakarkarumet anang rubrub kanyak ken nang pakaro iti rimusing asakit tinakam ko ken ni tatang. Agingga ita nga addan bukod ko a pamilya manang adapay la iti den nami da lolo ken lola ngem ti amak awanen apulos ti damag ko kenkwana. Amok iti kaunggak anapakawan kon ni tatang. Ngam arig na sa diwa paylaeng dagidi apagteng para kanyak. Ngam kas iti nakonakon, napakawan kon ti amak. Daytoy ti padas ko, toy pagayam mo, Renz. Pagayam ko a Renz, saan asinsinan tinaglabasam. Maawatan ka no kadagidi akan nito kat nalaos ti guram iti amam. Uray asino siguro pagayam ko kastamet laeng ti mariknana. Saan ka akon din na rin iti day taabanda takas nga ruden iti nakunam iti surat mo aging ga ita nga addan pamilyam kat awanen apulos ti damag mo maipapan iti amam. Kaya't asawan day ta ad-addan a pinili na ti anyaman a kasasaad na ita iti biyag ngam si kaabukod na nga anak, kastamutten kadagiti bukod na anaganak. Di kagda nagpagayam ko, tadagiti kasken ka kat saan to apulos abaybay anti apo anamarswa. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Mapu